Vini, ndakwibariza akantu kamwe. Ntubone uwu mwaka ari nde bazoshira ku makaye? Ubona ari nde bazoshira ku makaye uriko urihweza? Nta nivyo kurinda guperereza, ni Yamine Yamali. Nanje bazoca banshira he, Vini? Wewe ngira bazogushira mwiwese. Nkaho ubona bagushira hehe? Ubona bogushira nyamba bogushira mu Burundi? Wewe bazogushira mu Burundi ugende gukinira Musongati canke Messager canke Ngozi City canke zimwe mu hano ngo bitwa ngo Flambeau. Reka mbwire. We niyo Njye bogushira nande wo nta makaye woja kwinjija ibitsindo, tugasanga wahonyoye abantu, tugasanga wakoze amakosa. Oya, nivyo kweri, uwu mwaka batanshize ku makaye jewe baba banyivye gose, baba banyivye. Hoba habayemwo ibiturire, hoba habayemwo ibintu vyo kwinuba, simbona ikintu coba cabaye mbere. Umwaka nije nzoba nkubise ku makaye, nije nzoba ndiko, abandi hose, abandi bose muraciriritse, muri hasi. Mubimenye rero ko mu kw'icenda amakaye azosohoka azoba ariko umuntu yitwa Yamine Yamari. Ariko nyene ndaguye ndagarutse, asha, umwaka batagushitse ku makaye kweri we boba bakwivye. Ubu bigeze yaho n'abana bacu iyo batangiye kurira kugira banume, tubereka amafoto yawe canke tukabereka amakorosi wateye abandi bakinyi, niho abana banuma. Asha, umwaka kweri urayoboye, urayoboye. Na jewe Kylian Mbappe ndavyiyemereye kweri, urayoboye, abandi bose turi ingegera. Oya, nka Vini we w'umwaka araciriritse gose, araciriritse emwe. Ahubwo ico nomuhanura, naraba aje kwirimira amabwayisi, ibintu vya football bivemwo. None ko vyamunaniye? Gavi, uratanguye bwa burofa bwawe. We mufiki na Vinicius, mufiki kweri? Oya, suka umwanka. None nka Vinicius uyu mwaka ubona ariko arakora iki, ko ari uguta indero mu kibuga gusa, bamuha ama jaune, bamuha ama rouge? Nka Vinicius uyu mwaka ubona azogera hehe? Ahantu kure mbona je yogera naho nyene yitanze, ahantu kure yogera ni mwiwese gusa. Yamine Yamale, basha, ubu naje abana banje basigaye barira bavuga ngo Yamali, barira bavuga ngo Yamali, kugira abanume babereka amafoto ya Yamali, amavideo ya Yamali, niho baca banuma. Asha, umwana kweri yabaye isi, yabaye isi emwe. Umwaka batamushize ku makaye, ku magazeti, aho ariho hose, aho ukebutse hose umusanga, baza bamwivye. Ariko nubwo biri uko, nubwo muguma muntakagiza, ntimwibagire Raphinha. Raphinha murazi ko ari we atsinda cane muri Barcelona, ntimumwibagire rero. Nawe nyene uwu mwaka atagiye ku makaye ntituzemera. Kandi Raphinha we w'umwaka ategerezwa no gutwara Ballon d'Or kuko ariko arayikorera. Batayimuhaye hazoba habayemwo igiturire, bazoba banamwivye mbere birenze. Aya, birumvikana, birumvikana. Na jewe umwaka ntegerezwa kuronka agashimwe gakomeye kubera ndiko ndakora. Ndiko nditanga kabisa, biraboneka. N'aba legend baravuga ati kweri uriko urakora kabisa, uriko urigaragaza. Naje niyo mpamvu ntegerezwa kuronka agashimwe gafadika. Ariko nizere ko batazompa Banana d'Or, nizere ko batazompa Banana d'Or nk'imwe baha Vinicius. Oya, Vinicius nawe baramugiriye ko Vinicius emwe yo, ahubwo babaye bumwirukane kumuha Banana d'Or. Mukama wanje, uwu mwaka wowo yaba yosubiriye bamuhaye bwayisi d'or.